Oleh karena ka'dinto, jhâ' sampè' kaulâ bân panjhennengngan ngèdingngaghi orèng-orèng, kelompok-kelompok sè bâ'-nyobâ'âghi Siti Aisyah. Sè per-ngaperraghi Siti Aisyah, jhâ' toro'. Ta' mungkin Kanjeng Nabi nèka ngabin orèng ahli naraka, ta' kèra. Ta' mungkin Kanjeng Nabi nèka andi' mattowa, mattowana ahli naraka, ta' kèra. Karena bâdâ sebagian kelompok mengkafirkan sahabat Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Coma Sayyidina Ali tok sè èakonè. Adapun Abu Bakar, Umar, Utsman ta' èakonè, termasuk Siti Aisyah nèka adalah musuh daripada kelompok nèka. Nyamana kelompok Syiah. Jhâ' sampè' terjadi, jâgâ jhâ' sampè' noro' pato. Adapun mon terjadi syiqaq, perdebatan di antara para sahabat, peperangan di antarana perrangnga Sayyidina Ali bân perrangnga Siti Aisyah, bâdâ peperangan è sa'at panèka, nyamana Perang Jamal. Pasukanna Siti Aisyah bân pasukanna Sayyidina Ali. Ketika Sayyidina Utsman ka'dinto èsèdhâi, maka Sayyidatuna Aisyah ngèrèm sorat ka Sayyidina Ali untuk cepat memproses dan menangkap pelaku utama pembunuh daripada Sayyidina Utsman. Tako' semakin bergejolak kabâdâ'ân rèya. Sayyidina Ali andi' pendapat laèn, jhâ' moro langsung sarè, jhâ' moro langsung proses, jhâ' langsung selidiki. Arapa? Keadaan ghi' genting. Semakin kerroh dhâggi' suasana. Akhirnya perdebatan nganèka semakin panas, semakin panas, akhir sampai terjadi perang, nyamana Perang Jamal. Perang onta. Kala pasukanna Siti Aisyah bi' pasukanna Sayyidina Ali. Hebatta, unikka dhâri peperangan nèka, pasukanna Siti Aisyah sè ègempor bi' pasukanna Sayyidina Ali. Ketika kala, èyaterraghi molè, bânnè patè'è bânnè. Jhâ' bânnè mosona. Bahkan èriwayataghi, pasukanna Sayyidina Ali bân pasukanna Siti Aisyah nèka apabila istirahat mong-omongan. Bâdâ moso dâ' iyâ, jâ. Dhâddhi amoso ro aperrang ro bânnè karna napso, bânnè. Bânnè karna kepentingan partai, bânnè karna kepentingan politik, sobung. Kepentingan murni karena perbedaan pendapat untuk limaslahatil muslimin. Pendapatnya Siti Aisyah A, pendapatnya Sayyidina Ali B, akhirnya pendukung-pendukung, coma pendukung pada pendukung nèka bilâ istirahat, marè solat, solat berjamaah, ngakan abhâreng, mong-omongan. Baru dhâggi' bâdâ parènta, siap, baru apèsa. Karena tugas nèka pon dhâri atasan. Dhâddhi jhâ' sampè' noro' pato orèng-orèng sè mengkafirkan Siti Aisyah bân mengkafirkan sahabat Abu Bakar.